Belai uanama singcha koktwma, Jompuijala RD block ni bisingo khopjak Bonkumari kamio khoroknwi hamjaklai chwlani nogo phai tongphaimani. Phiya miya hor thangnaio mang kwthwise khachijak mansio bwrwini tabuk. Thwinai nukhungni borokrok tei kamini lukurok belai kheno kwmang chalaijak. Koktwmani bisingtwi saimankha, hamjagwi nogo phaiwi tongphaimani 3 month hai wngwi tongkha. Phiya tamo wngwi ba hamjakma bwrwino bwtharna kwlaikha. Belai khe uanama sijak, o thwinai bwrwini mung Samoni Debbarma, umor 25, kami NIT Noron kami. Buphani mung Doyaram Debbarma, tei chwla Ajoy Debbarma, umor 30, bupha LT Niron Debbarma, kami Bonkumari kami. Tamo sakha khwnai naidi chini mangpili. Nwng ba logi tongo na? Nwng yong ba? Nwng yong ba nwng tamo? Nini sama gana hwnkhe kebo tubui ya. Nini o box box kwrwi nini abo 2 number box. Tamni kunia kunia thwina kwlai. Buino waisa amtwi sao, waisa khe khwnai saichugwi ma bukha kisa joliwi hinwi sao, waisa khe buya hinwi sao. Kok simi liya bini. Phone bwkha gwnang hai ma tongo. Chwng aro thangwi jokhon swngwi mani bo bai malaiwi bo haino masani kok tei masani kok amtwi khe sao. Nairen para NIT. Hingke orto bai khe sukainai. Bo chwla bai hamjagwi tongo. Hingke hamjakmani 4-5 bosor hai rok kakhwna. Hingke haimani hingke 3 mas rok kakhwna ta. Hingke haiphano khamo phai bai sungwi tongo. Hingke amtwi rok nani hinwi saimaya ta. Kaijak khainai. Kaijak ya kho. Pori tongo. Pora paijak, hingke BA bo paijak, hingke tabuk SSC ni exam ri porikha pass wngya. Borok bosor bosor hamjak. Hamjak laimani 4-5 bosor hai rok kakhwna. Miya kuchung khobor ma rok. Miya khobor ma bo khe horni 12ta o. Khobor ma khai khe no chwng oro sobaikha 2ta o. Aphuru bwsai se kwrwi. Bwsai kwrwi ta aphuru khasok se bono twlangkha police station o. Aro ani koi hingka hingke saichung no khaijak yang tei police rok tai ko. Hingke ba aboni saimaya ta tamni bagwi twlang bo bihik kwthwi hingke ba aro se tongnai na hwnle. Paimani hwnkha ani para hwnkha Khumulwng Khorimani. Hwnkha chwng sopaikha oro horni 2ta o. Horni 2ta o phaimani yagulo hwnkha chwng nogo no phone call khlaijak chini waijwk okra rok ta. Hwnkhe chwng prai 1:30ta somoio receive khaikha. Hwnkhe tamni bagwi aswk horo phone khlaikha hwnkhe receive khaikha hwnkhe chini samoni thwikha hinwi sao. Hwnkhe borok NIT Narayan Bari o da naikhe yang bo jaga chwngto saimaya bini para sa jaga hwnkhe ba bongni bisingo borok relationship je abo haikhe hamjaknai tongmani chwngto saimaya. Hwnkhe abo haikhe swnglaimani yagulo hwnkha khe Jompui o sipuk. Hwnkhe bini bibi okra taisa call khlaikha. Hwnkha khe Jompui Bonkumari Giri Chandra Para o hinwi sao. Hwnkha khe chwng tobo gana ba saimani tongo Giri Chandra Para. Hwnkha phaikha, phai nuk phaimani chwng thik wng nok ganti nogo kotor soraijak, yasku sungjak, gas gana o sarok ri rijak. Hwnkha aphuru chwng phaiphuru tongo oro Jompui PS ni chini oroni bor babu bo tongo, bo soho khlaiwi nio, borok bo chwngo naising tongo. Borok naisingma yagulo hwnkha borok bai chwng bai kheno borok yangni guardian phaiyasa porjonto borok kariya hinwi chwng phaikhe kari laikha. Hwnkhe kariwi twlangwi je oro phai khna paimani chwng Hwnkhe kwthwi se hwnkhe to borok khichang se tonglaimani jinis, bwsairok biyang thang hwnwi oroni borok rokno swngmani saimaya gwja. Hwnkhe buaijwk okra no okra ta bani ang manya jwk. Bono bo sao, borok bo khungwi se tongo. Hwnkhe buma bupha lasa, hwnkhe buma bupha kwrwi phu. Tabuk chwlani bo buma bupha bo kwrwi, buma bo kwrwi. Hwnkhe kwtangwi nijini borok obo hai suicide wng tongma ba saimaya wngwi bo ma hai khe bo niji butharwi to tini romjak thangna nangkha na bwle. Bo buthaiya hwnkha khe bo judi se kunu khaima kwrwi hwnkha khe bo tini spot o tongna nango. Nijini logi borok thwimani. Obo hai khe bo ekdom bihik hwnwi uansugwi no bo ba nokna khna bwle. Hwnkhe bo tini bahai khe abo hai khe romjak thangna rwngba. Tar mane no bini o jaga bo duisi, bo niji bui butharma gwnang. Bo dus bagwi no abo hai khe cylinder rima khoba. Borok khe bisi bwswk wngkha kaijakmani? Borok kaijak laiya. Emne friendship borok choli laimani prai 4-5 bosor hai choli tongkha. Kaijakya kho? Kaijakya kho. Hwnkhe taklai kaijaknai, iko wahanok borok tabuk wakrok akrok pai rilaiwi, ukulaiwi. Tini jokhon tei chini borok se kwrwi kha hwnkhe chwng wago kwlwng thang bosoro kailaina hwnwi tongmani. Abo hai khe. Borokni kunu jwngjal rok omo hai walaima rok je kisa khnamani hwnkhe chwla swkango, obo hai khe kaijaknani hwnwi tubuwi swkangni bo ma hai kheno thik o serokom hai kheno masa thwi kapo. Tak bo system ni system wng thangkha. Oro gana gini o chwng phai proman mankha. O chwlani mung tamo? Ajoy Debbarma. Bo wngkha buma bupha rok? Buma bupha, bupha bo kwrwi kha, buma bo kwrwi kha. Tabuk norok le tamo nai? Chwng hwnkhe tabuk bo nijino kok khai hwnwi chwng murder case khlai khe, hwnkhe tabukno phaidrop Jompui PS ni. Bono butharo hwnwi? Bono butharo hwnwi. Hwnkhe chini last hwnkhe tabuk Bishalgarh o sogwijak postmortem ni bagwi. Hwnkhe Ajoy khe boro? Ajoy tabuk Jompui PS o. Lock-up o dai rijak. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe Samir Debbarma, ani para hwnkhe Horimongol para, post office Janmajoy Nagar, PS Radhapur. Bwrwini tamo kwlai nung khe? Bwrwini bini mua. Bini mua.